Bagloriaeth Cymru. Mae Bagloriaeth Cymru yn ddyfarniad sy'n cynnwys cyfuniad o gymwysterau. Mae'r rhain yn cynnwys cymwysterau sy'n dangos llythrennedd a rhifedd ynghyd â dewis o gymwysterau ategol o faint a lefel penodedig. Ochr yn ochr ar cymwysterau hyn, rhaid i fyfyrwyr hefyd gwblhau cymhwyster tystysgrif her sgiliau, sy'n asesu sgiliau hanfodol ar gyfer bywyd bob dydd gan gynnwys meddwl yn feirniadol a datrys problemau, cynllunio a threfnu, creadigrwydd ac arloesedd ac effeithiolrwydd personol. Beth yw'r dystysgrif her sgiliau? Y dystysgrif her sgiliau sy'n gwneud Bagloriaeth Cymru yn unigryw. Mae'n gymhwyster annibynnol mewn 4 rhan. Prosiect unigol i ddatblygu sgiliau ymchwil y myfyriwr sy'n werth 50% o'r marciau ar gyfer y dystysgrif. A thair her sy'n ymwneud â meysydd menter a chyflogadwyedd, dinasyddiaeth fyd-eang a'r gymuned. Ar gyfer y prosiect unigol a phob un o'r heriau, gall myfyrwyr ddewis canolbwyntio ar bynciau sy'n berthnasol i'w diddordebau a'i cynlluniau ar gyfer astudio neu weithio yn y dyfodol. Ar gyfer y prosiect unigol, mae myfyrwyr wedi ymchwilio i bynciau mor amrywiol ar defnydd o ddiodydd egni a hydradu ymhlith pobl ifanc, a ffynau yw'r rhai negeseuon ar gyfryngau cymdeithasol yn torri'r gyfraith a'i peidio. Mae'r her menter a chyflogadwyedd yn meithrin sgiliau ar gyfer cyflogaeth, megis gweithio gydag eraill. Mae myfyrwyr yn y gorffennol wedi datblygu ap i helpu pobl â dementia a gêm i hyrwyddo atyniadau lleol i dwristiaid. Mae'r her dinasyddiaeth fyd-eang yn meithrin gwybodaeth a dealltwriaeth myfyrwyr o faterion byd-eang, megis dulliau cynhyrchu bwyd cynaliadwy ar ôl merched yn y diwydiant adeiladu. Mae her y gymuned yn annog myfyrwyr i nodi cyfleoedd yn y gymuned, fel hyfforddi chwaraeon, neu godi arian ar gyfer elusennau lleol a chymryd rhan ynddynt. Ar ba lefel y caiff Bagloriaeth Cymru ei hastudio? Mae Bagloriaeth Cymru ar gael ar wahanol lefelau, yn ôl oedran y myfyrwyr a ble maent yn astudio. Dyfernir Bagloriaeth Cymru cyfnod allweddol 4 ar lefel sylfaen a chenedlaethol, lefelau 1 a 2, a chaiff ei hastudio gan ddisgyblion ochr yn ochr a'i cymwysterau tygau. Caiff Bagloriaeth Cymru sylfaen ôl 16 a Bagloriaeth Cymru cenedlaethol ôl 16 ei hastudio gan fyfyrwyr yn y coleg, ochr yn ochr a chymwysterau galwedigaethol ar lefel 1 a lefel 2. Caiff Bagloriaeth Cymru uwch ei hastudio gan fyfyrwyr yn y coleg, neu yn y chweched dosbarth, ochr yn ochr a'i cymwysterau safon uwch, neu gymwysterau lefel 3 eraill. Ei fod yn cymharol newydd, mae cyflogwyr a phrifysgolion eisoes yn gweld gwerth Bagloriaeth Cymru, ac yn dweud ei fod yn meithrin amrywiaeth o sgiliau, a fydd yn paratoi myfyrwyr i astudio yn y dyfodol ac i gystadlu mewn marchnad swyddi fyd-eang sy'n datblygu'n gyson. I gael rhagor o wybodaeth am Bagloriaeth Cymru a'r dystysgrif her sgiliau, ewch i wefan Cymwysterau Cymru.